געווען א וועגווייזער וואס א יעדער פשוט'ער איד קען זיך אפלערנען, און נאכדעם דאס דאווענען וואס דאס איז געווען פלאם פייער. ווי ער האט זיך מבטל געווען פאר יעדע איד, בפרט פאר תלמידי חכמים, ווי מען האט דא געקענט זען אין בית מדרש, ווען ער האט גערעדט מיט הרב ר' ווילנער זכרונו לברכה, ממש מ'האט געזען ווי ער איז זיך מבטל פון אים, און מען רעדט מיט אזא אהבה, מען קריגט זיך נישט, ביידע האבן גערעדט מיט אזא אהבה. כאטשיג זיי האבן געקענט אליינס, האבן זיי זיך מבטל געווען איינער פון אנדערן. אזוי אויך מיטן רעבן זכרונו לברכה, ווען כ'האב נאך. זאגט אז עס קומט דער מקבל פנים זיין פון אויבן, פון די אנדערע וועלט קומט מען מקבל פנים זיין, און אז זיכער אז די אלע תנאים אמוראים וואס דו האסט געלערנט זיי שמועס דאס. צרות זאלן זיך שוין אויפהערן, מען קען עס נישט פארנעמען אפילו ס'איז גוט, אבער מען קען עס נישט פארנעמען, ס'איז א טאפלטע צרה, סיי בגופניות און סיי ברוחניות. טאטע. היש מאחור כמאחורי לא עליכם כל עוברי דרכי און א קינד אין שטוב, מען זעט א משל א גרויסע בנין ברענט און פלאקערט, א בנין פלאקערט, אלע מענטשן וואס גייען דורך וואונדערן זיך אוי וויי אזא בנין ברענט, זאגן די שטוב מענטשן. זאגן די מקורבים און זאגן די קינדער, לא עליכם כל עוברי דרך, עטס ווייסט גארנישט, עטס וועט נאר זעהן דעם גרויסן בנין פון דרויסן, דעם שלאף שטוב, די ספרים שטוב, און די קאך, דאס ווייסן נישט מענטשן, דאס ווייסן. ציון תצא תורה, עבודה איז דאך געווען קרבנות אין בית המקדש. אבער אין בית המקדש איז נישט געווען דער מושג פון גמילות חסדים, אז. די איין זאך. די צווייטע זאך איז אברהם אבינו ויקרא אברהם בשם השם קל עולם, דאס איז די צווייטע בחינה, קומט אויס אז די הייליגע יצחק אברהם אבינו האט מעיד געווען אויף די דורות פון נח ביז אברהם. יא, געדענקט דעם זיכרון וואס די שווער האט געהאט איז דאך לא יאומן, ווי האט געדענקט יעדע שורה ביי שלמה שואל ומשיב, אלע גדולי ראשונים ולאחרונים.